เอาละครับสวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับผม MHW-ICE นะครับใน Monster Hunter World Iceborne ครับกับอัปเดตสุดท้าย Fatalis นะครับนะถึงคิวมึงจนได้นะฟอร์สแฟงผมยังไม่ได้ตีให้ดูเลยนะเพราะว่ารู้สึกเปื่อยมากๆนะช่วงนี้แต่ Fatalis เนี่ยคิดว่าเป็นมังกรที่เขาล่ำลือว่าค่อนข้างที่จะโหดโกงเกลียนนะครับผมยังไม่ได้ไปตีมันนะแล้วก็เคยได้ยินแต่เกียรติศัพท์ของมันนะครับไม่เคยได้ไปดูวิดีโอจริงๆว่ามันเป็นยังไงเนาะมาก็จะโซโล่ก่อนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เห็นคลิปตีอาราเทออนของผมว่าผ่านไปได้ยังไงนะครับคือผมไลฟ์สตรีมเอานะวันนั้นนะสำหรับใครที่อยากหาดูก็ลองหาที่เป็นไลฟ์สตรีมดูนะครับ First, an Alatreon has been spotted again in the secluded valley. Again? ครั้งหนึ่งเหรอ It's back already? How? มาอีกรอบเหรออาราเทียนนะเจอสองหมู่บ้านเห็นแฮลเลอร์หน้าสวยใสแล้วรู้สึกดีต่อใจเลยกัน To be honest, the scouts also had their doubts.If we don't get rid of that thing quickly, it's going to cut a huge swath of destruction across the new world. We already have a special assignment prepped. Once you're ready to go, depart for the secluded valley. What's going on? Why does this keep happening? First we had that red dragon show up, and then an Alatreon right after. These kind of events are too big to be a coincidence. The new world and our hometowns are just part of a bigger ecosystem.Let's hope nothing on this scale is happening over there. Yeah, this is all very worrying. So what's the other thing you had to discuss? Right. My grandfather had to return to the old world for a bit. Huh? Why? What happened? No idea. I just heard he was summoned by the guild to return immediately. กลับไปที่ลูกเก่าเหรอ That's some kind of timing.แต่คุณปู่เขาไปทำอะไรวะ I understand that you're all worried, but the only thing we can do until he returns is to get rid of that Alatreon. Understood? Yes, sir. นั่นเหรอต้องไปเอสไซก่อนใช่ไหมเช็ดโอ้พองี้สินะพวกมึงถึงโอ้แมนเช็ดเข้าใจละคือมันมีหลายรอบนะครับว่าผมบอกน้องๆว่าให้ช่วยตีอาราเทออนก่อนนะครับแล้วน้องๆบอกว่าเอ้ยพี่ลองมาตีเองก่อนเลยผมก็นึกว่าทำไมวะผมจะทำดาบอาราเทียนไงแต่ว่าผมไม่รู้ว่าจะไปเจอฟาตาลิสต้องไปเจออาราเทออนก่อนโอ้มันเป็นแบบนี้นี่เองนะพวกมึงโอ้ไม่บอกกูเลยไม่แล้วมันกลับมาที่นี่เร็วจังมีบางอย่างที่ไม่ดีเกิดขึ้นแน่ๆเลยงั้นมั้งเก็บของแบบนะครับของงกหน่อยไหนๆก็มาละเฮ้ยของแบบเดียวกันในไกดิ้งแลนด์เลยนี่หว่าถึงว่ามันถามจังเลยว่าเควสไหนไอ้พวกหัวหมอไม่คิดจะบอกอะไรกูเลยสินะไอ้เวนจนได้นะ
วกมึงนะทำกับกูนะไอ้พวกใน Discord นะไม่บอกกูสักนิดเลยนะจิตใจนะคนเราบ้าเลยแม่งล้มไปรอบเดียวเองเดอร์กี้อยู่ไหนวะเฮ้ยรู้สึกมีความสุขจริงๆเลยนะทุกครั้งที่ได้มาเจอกับเองเลยเนี่ยอาร์เทออนกูเล่นเกมอย่างมีความสุขตลอดเลยไม่ว่าจะครั้งไหนก็ตามโอ้ตายอย่าพึ่งนะฮะ Great work, hunters. Any injuries to report? บาดเจ็บหรือหักตรงไหนไหม What? เป็นเพราะว่าไม่ใช่เควสหลักของมึงสินะ มึงถึงได้บางเพราะถ้าเกิดเป็นเควสหลักของมึงแพ้ไปแล้วนะครับไม่น่าจะผ่านเร็วขนาดนี้ฟาตาลิสผมว่ายังไงก็ต้องไปหลายคนนะครับเพราะงั้นคลิปนี้ผมมาเฟลให้ก่อนแล้วกันฮะ มาเฟลให้ดูก่อนแล้วกันว่ามันเป็นยังไงนะครับหลายๆช่องก็ไลฟ์สตรีมกันไปแล้วเนาะ The field team leader's waiting. ของผมขอเป็นคลิปก่อนแล้วกันนะฮะ Good work taking care of Alatreon. I knew I could count on everyone. I've never experienced such power before. I hate to think what would happen if something like that showed up in the old world. Chief, I think we should warn the Guild about the growing number of incidents when we send off our next report. The Guild collects intel on monster behavior in each region, but they also gather disaster reports. We can send them what we have so they can prepare for a worst-case scenario. You've got a point. Make the necessary preparations. Understood. Oh, before I forget. Seems like the commander has returned to Astera. Really? He's back already? Hey, I got an idea. How about when you report in on the Alatreon investigation, you pester him until he spills the beans on why the guild summoned him? Good idea, huh? Do we really need to get in his business? Okay. I'll give you the papers. Speak to the commander when you're ready. Travel to Astera ครับเอาแล้วนะคุยกับคุณลุงคุณปู่ Greetings, Hunter. I just looked over the report on the Alatreon investigation. ครับ We'll be sending this off to the guild immediately. As always, splendid work. I see. I suppose it does make sense that the guild summoning me would cause gossip to spread. This is probably as good a time as any to let you know what's happening. The truth is, a large-scale joint operation between various countries and organizations has been in the works for some time. The Research Commission has been requested to join the operation. They believe our expertise with unidentified life and ecologies and our outstanding record in the field will be an asset. Let's prove them right. Now then, we have a guest here in Astera that will detail the operation. Representatives from each unit will be in attendance. Of course, we'll need you there too. Come. Is everyone here? Good. ใครวะน่ะ Then let us begin council. As I told everyone, an international joint operation is currently in the works. The Research Commission has been requested to join the operation. Our guest will provide us with the details. Thank you, Commander. I'm in charge of this joint operation,
and I hope to get to know each of you soon. You're with the Commission. General, it's an honor to see you again. Never expected to see a familiar face in the new world. My apologies. We'll have to make some time to talk later. Now, let's get down to the heart of the matter. Several rare phenomena have occurred in various parts of the world, and we've also received reports from our Special Disaster Unit. Small intermittent quakes, forest fires breaking out so frequently that there is enough smoke to blot out the sun. Endemic life and monsters alike are disappearing, and even the elder dragons are becoming more scarce. No one has any theories. However, we located in our records one past occasion when all these current events did happen. Just one. Let me ask, have any of you heard of Shrade before? Yes, the glorious country of Shrade. I remember reading it was a powerful nation that suddenly disappeared ages ago. No one knows what happened to it, and the region of Shrade is off limits to everyone, from what I've heard. You're well read, I see. Then you must know of the legends they speak of Shrade. Yes, the story of Shrade's demise. An incredible monster burned the country down to the ground in a single night. Why are you bringing this up now? Records of Shrade are scant, but they do exist in various forms, such as diplomatic documents or personal diaries. Around the time when Shrade was destroyed, we discovered several passages from one article. Earthquakes, forests burning, birds and monsters gone, no sun, elder dragons disappearing. Then several months later, Shrade disappeared. No way, that can't be right. I understand that catastrophic elder dragons have appeared in the New World. It was no coincidence. This is inevitable. Everything is happening again. And it heralds the return of the one that obliterated Shrade, the Black Dragon Fatalis, a nightmare that lives only in legend. The Guild and every country have declared that Fatalis will appear in Castle Shrade again, and have called for its extermination. Our assignment will be to prepare for its eventual appearance and slay the beast. When is it expected to show up in Castle Shrade? We cannot say for certain, but if we take the records we found at face value, we have a few months before it shows up. Do we know its current location? No, we have no information on that. Nothing to tell us where it's coming from, or where it's going. Information is so scarce that it's more accurate to call this the Fatalis event. Is it even possible to take it down? If we don't, everything will perish. Bruh. What we can do now is alert every participating nation and prepare ourselves. The Research Commission will need to mobilize quickly. The General and I will depart first, ahead of our main force. We'll do our best to get a grasp of the situation. We'd like to request that you hunters accompany us. Yes, sir! Later, we'll gather the entire Commission and explain what's going on. For now, we want you to get yourselves ready. I shall guide us to Castle Shrade. This will be a long struggle, but I know we'll make it through this. All right, that brings Council to an end. Dismissed. ความชิบหายกำลังจะมาเยือนอีกครั้งหนึ่งถ้าล้มมันไม่ได้สินะแล้วเนื้อเรื่องของภาคนี้คือจะนับว่าล้มได้หรือว่าแค่ไล่ไปวะไม่เดี๋ยวเข้าก่อนดีกว่าดีกว่าแน่ๆฟาทาริสThe Black Dragon ลงคนเดียวด้วยเก่งจริงๆเก่งสุดๆเฟี้ยวจริงๆเลยกูเนี่ย
Here. Thanks. นี่กองทหารสินะ You're all prepped. Gotcha. This here? สอนใช้เหรอโหพวกนี้มือใหม่เหรอ Excuse me. Okay. You อ่า ready? Never thought we'd be going back home, especially like this. So nervous? Believe you me, I get it. But my new friend and I will give you all the support you could ask for. Nothing's gonna happen to you while I'm around. What the? Okay, we know you're awesome. But I want to know what he thinks. Yeah. Me too. ให้บรรยากาศเหมือนตอนขึ้นเรือมาครั้งแรก ให้บรรยากาศเหมือนตอนที่แบบ Hunters, เริ่มเรื่องราวต่างๆ แต่นี่คือการจบเรื่องราวทั้งหมด เพราะว่านี่คืออัปเดตสุดท้ายแล้ว this is the layout of Castle Shrade. Weapons from its last stand are still on site. ครับ The cannons are here. คุณจะอยู่ตรงนั้น Here, the ballistae. ครับ Hopefully we can find workable binders to use. You can see railing here. That means there may be a roaming ballista. อ่ะ And finally, a Dragonator. It'll be our ace in the hole. The mechanism is dated, so we'll need to manually fire the weapon. Finally, we have a barricade here. That barricade will need to be triggered manually as well. แมนนวลอีก This is where the lever is. We'll need it in case of emergency. That's all. Carve this information into your brains. Yes, sir. Fatalis, Castle Shrade? This still feels like a dream. I know it's cliche, but it's like we're in one of those bedtime stories our parents told us. I know what you mean. The legend of Fatalis has been passed down from generation to generation to generation. Many believed that the story of Fatalis and Castle Shrade was just a fable created after the fact. I never thought those legends would turn out to be true. The word Fatalis was never meant as a moniker for an actual beast. No, it was a word to describe an existence of some kind. But over time, it seems to become known as the name of the monster. So what we're up against isn't a monster. It's actually history. We're arriving soon. Steel yourselves. General! We've located something. It really exists. It wasn't just a legend. Oh, amazing. I don't know how to put it, but it's like somehow the past and the present meet up right at this point. However, that wasn't in the blueprints. It's blocking the Dragonator. But then, we can't reach the ballistae or barricade either. Was it just slapped together? They fought back Fatalis and then propped it up? I see. So that means in the end, they didn't have time to use their Dragonator. They realized all was lost and abandoned the offensive. No. They most likely used it.
They knew the stakes. They battled hard, defended their home, but were ultimately outmatched. They fought until the bitter end. If they just gave up, absolutely nothing would have remained once Fatalis was finished. It was not my place to judge them. So then, what should we do? With that in the way, we can't use the Dragonator. Let's tear it down. Bring people in now. Our forces? I heard they're arriving shortly, sir. Good. They're quick. Once we rendezvous with them, we should have enough manpower. Don't forget about us. Since we brought the wing drakes, we decided to establish a camp up there. We'll need to update the maps, too. What's wrong? Hang on. No way! What? Already? Get out! Move it! You okay? Commander, our main force is arriving soon, right? Correct. Your odds? In my favor as always. We'll buy everyone some time to escape. No! This is madness! Retreat now! We can't have any missteps. Go get it done then. Yes, sir. To the camp! Hurry! ลองจากกูก็ไอหานี่ใช่ไหมที่มันเก่งมากๆมันไหวใช่ป่าวะ Underestimating those two hunters was your biggest misstep. Believe me, I know all too well. General.โอ้โหได้ร่วมสู้กับมึงสักทีมึงจะไม่ตายใช่ไหมหัวยักษ์ใหญ่ All right. Time to fight history. โอ้ใหญ่ชิบหาย We need to hold out until the main group gets here. It's still a monster, so its head must be a weak one. The cannons up above should be able to hit its head. They're fully loaded. Hey, time to get เชี่ย you. ความแรงนี่มันอะไรกันวะน่ะอ่ะถ้าอะไรอ่ะ อะไรเนี่ย Right. Keep at it. Don't worry, You I'll hold it off. you can now eat again Ready to fight. โอ้เช็ดแม่ มันเผากูแล้ว มันเผาเหมือนที่มันเผาผู้คน อ่า
เก็บการ์ดทำงานไปแล้วใช่ไหมรุนแรงตัดจัด Come on, girl. Let's go. It's down on all fours. Aim for the head while you can. อะไรนะเล็งที่หัวถ้าเป็นไม่ได้โอ้โหแม่งเลย Not to get into its wheelhouse. อ่ะหลบไม่ได้เหรอเมื่อกี้เห็นมันพ่นไม่พ้นนี่เห็นมันพ้นอยู่ไม่ใช่เหรอวะ Here's the dust of light. Keep at it. โอ้ Dust of lifetime. โอ้โหไม่ทันทำเชี่ยอะไรไม่ทันเลยมึนเหรอโอ้โหตายกูตายอีกแน่งั้นขอเก็บเกี่ยวแล้วกันนะในเมื่อไม่ชนะละขอเกี่ยวของไปให้ได้เยอะที่สุดดีกว่า Hey, you okay? ไม่โอเคไม่ The head's hard to reach while it's standing. เช็ด It's time. Prep the binder. Head to the ballista near the wall. Understood. At the ready with the binder. Make that thing flinch so I can get an open shot. เชี่ย Flinches, I'll snare it with the binder. ทั้งตัวแม่งคือแบบทั้งตัวแม่งคือฮิตบ็อกเลยอ่ะ Don't worry, I'll hold it off. คือมันก็ปกติแล้วนะแต่แบบ Fight. แม่งสุดจริงว่ะปาตาลิสแม่งนี่สินะที่เขาล่ำลือโอ้ยไอสัตว์ไม่ทันทำเฮี้ยอะไรเลยไล่ท่าอย่างเฮี้ย Hold it off. Make sure you're ready to fight. จ้ะเมคชัวร์กูพร้อมแล้วกูไม่พร้อม Hey, time to give you a refresh. โอ้แม่เจ้า Hold it off. Make sure you're ready to fight. กูเข้าใจนะแต่มึงพูดอย่างนี้มาหลายรอบแล้วอะแล้วค่อนข้างจะมั่นใจว่าไม่ได้นี่แค่เฟสแรกเองปะใช่ไหมในข่าวว่ามันไม่ได้มันมีหลายเฟสอยู่นะมันไม่ได้มีแค่เฟสเดียวนะครับเฮียแม่งโคตรสิ้นหวังเลยโอ้ยตายเอ๋ Here's the dust of Oh. light. Keep at it. Hit it in its midsection to make it flinch.
หัวปะว้าว It's a dust of light. Keep at it. เชี่ยพังได้ด้วยเหรอ Hit it in its midsection to make it flinch. Hey, เอามาก็หลบยังไงล่ะเนี่ยหรือว่าโดดไม่ทันอ่ะโดดอย่างนั้นยังไงก็ลุกขึ้นมาตายห่าอยู่ดีคิดว่าไม่เป็นไรได้ของมาพอสมควรนะครับนะโอเคสำหรับวันนี้ก็จะสำหรับพาร์ทนี้ก็คงประมาณนี้นะครับสำหรับการตีฟาตาลิสเดี๋ยวผมก็คงจะลงกับน้องๆแล้วก็สตรีมเอานะครับคงไม่อ่านแบบคลิปหรอกน่าจะหลายรอบนะครับนะโอเคขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับโอเคน้องๆบอกมาแล้วว่าที่เราสู้อยู่ตรงนั้นก็คือรอกำลังเสริมครับก็คือผมจะยังไม่สามารถเปิดเควสเล่นกับเพื่อนได้จนกว่าผมจะผ่านเฟส 1ไปโอ้ my god แปลว่ากูต้องโซโล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนั้นสินะหัวไหนอะไปไหนอะยังไงเนี่ยอะไรเนี่ย oh man. เหยียบเข้ไฟที่เผาเมืองสินะเฮ้ย